Ora viva, ora viva, ora viva, ora viva. Boa tardi pa tudu mundu. N ta spera ma tudu algen sta na paz di Deus, tudu algen sta na xinti, tudu algen sta di kes si si jeitinhu. Mas oji N ta ba baxu, N ta mostra baka la baxu. La ma logu N ta panha ta. Pur isu. Omi ku si mininu Nha djobe un kauverdianu sa ta ku mininu ku mininu ta sai tanta koisi Kauverdianu ta txal la kafe xintadu ta tika rostu ta na intxi kaira di grogu pa na vida di kel otu Kela kela ke ses trabadju Ma brankus tudu ku ses mininu es ta fasi Odja Tudu ku ses mininu es ta es ta es ta fasi es ta So vida sabi. Mosinhu n ta spera ma tudu algen sta dretu. Mosinhu n sa ta ben djobe baka li baxu li. N ten limada li nsin. N ten limada li baxu li. Mosinhu novidadi n tene avontadi pa na nhos. Avontadi pa na nhos. Mininus tudu xintadu sima sta. Nhos sa ta intende? Anos ke nos ki ta manda na mundu. Ma sta un pretinhu li. Sta dos pretu propi. Mosinhu pretu sta pa tudu ladu. Pretu sta pa tudu kobon ku ladera mosi. Não, lugar bonito propi. Ça va? Mosinho, lugar ali é bonito propi. Mosinho, hoje nga ta ben da, nga ten djobe, nga ten djobe baka ali ki muda. Ki ten baka lá baixo lá. Lugar bonito mesmo. É modi gentis. Di ki jeito sta li ku nho mais um bes. Inda rapaz ka rebenta boka inda sta li ku nhos. Mosinho, lugar bonito go. Lugar bonito, lugar bonito, lugar bonito, lugar bonito, lugar bonito. Lugar sta bonito, mi também sta di short. N sta di camisa ki nha nha mãe devia mandan. Ami, mi não, mi ami ami é homem di sorte, mi ami é ka homem di maldade. Mi mudjer nu ta sta junto, nu ka ta ter nada mas, mas nu ta fika amigo, kada ken pa si kantu, ku si família, mi ku di meu, pa nu djuda kunpanheru. Bu verdade pa fla. Mosinhu, N ta mostra nho baka ki N tene baka li nsin. Ami N sta li, xintadu si N sta. Mosinhu, N ta mostra nho, nho sta oia kusa bunitu. Kauverdianu, a kes, a kes sta di idadi, es ta pensa ma mudjer ki es tene dja é pa pui na lixu. Es ta sai pamodi reformadu, es ta toma txada ponta. Djo genti branku li, e ku si, ku si beia li nsin xintadu, es ta namora, es ta papia, es ta lenbra di tenpu pasadu. Ma nos kauverdianu nos é ka si. Nos kauverdianu, anos kusa ki nu sabe fase é larga mudjer dentu kasa pa nu toma mundu pa txada. Nos é kila ki nu sabe fase. Anos pa nu, pa nu, pa nu da amor ku karinhu nu ka ta da nau. Pa nu da amor ku karinhu é, é poku ki nu ta, ki nu ta suta mudjer ku el. Pintadu sima sta. Mas nhos oia baka li. Nhos oia baka mo ki bunitu. Nhos oia. Baka bunitu. Mamãe não tinha um baka branco sima kel li. Todo mundo sabe, moço. Gente branco xinta, nhos oia li. Baka já bem. Deus, sempre. Nascimento, obrigado, obrigado, obrigado. Terço bebê. Mozinho. E fla ma ma trabadju ma dinheru ka sta bon no, nhos omi ki dinheru sta li dja kumesa midjora go. Nhos odja baka mo ki sta bunitu li. E modi? So baka nobu ki sta li, kila e baka ki ten 3 mes ki sta li, 3 mes si manjer sta ki ta da pa kume karni ma tudu ku la Kabu Verdi baka 3 mes inda sta na bixeru. No ten un baka sima kel di frenti li. No ten. Mosi oxi nha ten xinta riba pedra li nsin, nha ta djobe kau ki ten sombra, nha xinta li nsin na meiu di limada li nsin gosta. Pa nu ben papia un bokadinhu. Bo tardi, bo tardi, bo tardi, bo tardi pa tudu mundu, mosinhu. Bo tardi pa tudu fofokeru, pa tudu linguaradu, pa tudu kes bon pesoa, pa tudu kel algen ki ten bon kurason, pa tudu ken ki ten mau kurason. Bo tardi pa nhos tudu. Bo tardi di Dios pa nos moku. Ami é ka pamodi bu sta ta fase mal ki N ta faseu mal, nau. Ta fase mal, N ta faseu ben. Dios ta abri nha kaminhu ki N ta bai so pa frenti. Ami, mosinhu, nhos sabe ma onti N fase un vídius ki N sta ta papia. Ami N sabe ma mi Ami N ka ta mora ku es ningen Mi N ka ten nada di ningen Mi N sta na nha kantu ketu mi ta fase nhas vídius trankilu Pamodi N gosta di fase nhas vídius Ami N gosta di ta fase nhas kusa Mosinhu ami nha pitada ku nha karni ku nha vídius kel-li N ka ta dexa Nhos ta mata-m N ta ben infinadu N ta fase. Mosinhu dedu ka mundo sai inda bon no dedu unha ka kida kila ki ma pu luva ku trabalho ta ta straga no ben ma nten ki ta trabalho segunda fera nta trabalho mosinhu nhos oia li 4 algen txoman onti so omi medu nhos nka tene i ten di kes ki txoman nta fla mi nta fla nhos pa nhos ba fasi purgunta mi go nada mi nada nhos ka tra-m mi ka tra nhos nada. Ah Nelson, bo kel vídeo ku fase pa mi, se pa bo é pa bo. Nun risposta N ka tene dau. N fla, N fase vídeo se pa bo é pa bo. Se pa bo é pa bo. Bo ki sta na Fransa ku fla, N sta kuase N ta Fransa propi, N sta ta Paris, N sta ta pasia. N ka sta ta ba tras di nun ningen. N sta ta badja Zé Dimingu ku nha tiu pa N kume, pa N bebe, korasi pa N bai pa N ben. Gosi N ka ta bai pa N ba kontra di nun mudjer nau. Gosi N sta bai, N ta bai kume pa N bebe i un monti di nhos ki nhos é lixu, nhos é linguaradu. I ten un, un makaku bedju ki nu ta kontra, e nu ta kontra manenti. N ta fla-u di klaru, di manera li propi, N ka ta guarda bo de ku faka nau, nen N ka ta da bo de ku grogu pa mata kin sta manga ta matal nau. Bu ta fla-m nha frenti si bo ian la Paris na, na kes dia des ki pasaba. Pamodi ten munti algen ki sta o dimoniu riba mundu. Es ka ta toma konta di ses mudjer ku ses mininus, es ka ta toma konta di ses kabesa ku ses ratxa-l kadera. Es ta fika es ta preokupa ku algen undi ki sta kel kel la, memu ku sta mo sta eradu, memu sta sta mosinhu, bixeru femia riba riba kel otu femia tra ku kadera. Te baka dja panha se duensa pa puta ki nha mai. Mosinhu, nho so é tindu ki ten algen ki ka bali nada. Un algen ta txomau, un algen ta flau, ta flan di klaru propi, Nelson, N odjau la Paris. N ta spera ma tudu algen sta dretu. N ka ta papia di kel-li nau. Oxi N ka ten papia otu kusa. Mas N sabe era baka li sin. Nhos oja un koitadinhu. Baka riba baka tra ku kadia. Kel-li tene so pitada ki sta li. Obu ka sta li ninhun. Kel-li so, é so bixerinhu ki sta li. Bixeru ka ten nen anu li. Ki es sta tudu, dja kasa tudu algen. Nhos ntende? Europa é abensuadu. Nos nhos nhos oja ti undi ki nos kauverdianu no nu ka bali nada. Nhos oja ti undi ki no nu ta pega nos kabesa nu ta baxa. Djo li, ami, mosinhu, si N fla nhos ma mi é ka algen, ami é xatu go mas, ami é xatu ma ku, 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 N ten nhas algen ki ki mi é xatu ku el. Ten nhas algen ki mi é, ma mi é difisil. Mi un bes tudu xamada ki N toma N ta rispondi. Ami é difisil rispondi munta algen mensaji pamodi munta algen ki ku ta resebe mensaji é ka algen nau. Un monti é o dimóni ki ta ben entra na bu kaminhu, ta ben, ta, ta ben, ta ben, ta ben ku se verson, ai, ta e flanu fasen kili, fasen kila, ma bu ka ta kontan ke kusa ku fasi ta e flanu. Mi, ami N gosta di pa nu, pa txoman bu fla mo ki N sta, dja bu midjora, bu fidju sta dretu, kel kila, ka bu ben txora na nha pé, pa ben flan ke kusa ki bo eu fasi pior, pa ben pa ben pa ben pontan dedu pamodi fo, ninguém ka ta, un pesoa ka ta fofoka. Nhos oia, nhos oia, N fasi kes vídius. Pabia munta algen ta pensa ma un sta na Luxemburgo ou sta na Fransa. Mosinha, nos mundu é pikinoti, mosinha. Mesmu menu menu bu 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 linguada, mesmu bu tenta ku kaba ku vida di kel otu pode ma ma bo é midjor. Ave mesmu menu ta spera, bu ta kontra ku el na un sitiu. Bu ta kontra el na un sitiu. La ki ta odjadu pa munta algen na redi sosial é so bazofu. Tudu ki na pesoas é tudu razon. Mosinhu, mi N ta spera, mi ka pa mante medu ningen, mi ta spera nos tudu nu sta na mundu pa nu ben Europa, pa nu ben trabadja, pa nu sabe di nos fidju, pa nu sabe di nos mãe, pa nu sabe di nos kabesa, pa nu nu ka ben Europa pa nu pa nu ben pa nu ben briga, ou pa nu ben pa nu ben ladra, pa nu ben diskuti, pa nu ben pa nu ben rabaxa kel otu, pa nu ben koba kel otu, ki mesmu ki bu ta koba, bu ta koba ma bu ta sta na kadera di kel algen. Bu ta ntende? Bu ta sta na mesmu na kadera di kel algen. Ba, bixera ta djuben dimas. Mosi, koitadu, sta xeiu moska. Bu ta ntende? Anos kau-verdianu, anos, anos, anos ki nu fetu. Mosi, kel li gosta xeiu moska, bro, koitadu. Sa va? Vamos kusa, anda. Mosi, kel li so bixerinhu, nhu. Mosi, xansa el to moska ruma na mi, nho Deus, karalhu. Koitadu, mosi, era, era, era dodu di moska, ô. Bu ta ntende? Imajina un kusa, na redi sosial, tudu algen é bazofu, tudu algen é balenti, tudu algen ta falta kunpanheru ruspetu, tudu algen ta koba kunpanheru. Bu ta oja, nha mosinhu, si nu xinta nu, si nu xinta nu rapara nos tudu ki sta li na Europa, bu ta, bu ta oja purtuges na kes paranoia la, bu ta oja merkanu na kes paranoia la, bu ta oja purtu, ingles na kes paranoia ki nu ta sta na el li, bu ta oja italianu na kes paranoia li. Bu ta oia bu ta oia santumista na kes paranoia li, bu ta oia angolanu na kes paranoia li, mas é so nos kabuverdianu ki nu sta nu sta levianu, nu sta nu sta tola ku tolu. Bu ka ta oia nun rasa ta fasi kes paranoia li. É so nos ki nu ku ta atxanu nu ta nu ta matrata kunpanheru, bu ta bu ta atxanu di manera ki nu ta ki nu ta ki nu ta mosinhu gosi di sin Algen dja móre, é Facebook. Bu maridu dja, dja, dja pô kornu, é Facebook. Bu, bu, é tudu kusa, é Facebook. Tudu algen ta ben na Facebook, é li ki bu ta intxora ki bu, bu família móre, é li ki bu ta ben konta tudu bu dor, é li ki bu ta konta bu puta, bu, ma ses putaria ki es ta fase, ku kes merda ki es ta fase, ningen ka ta ben di pa ben konta. Pa fla si, mosinhu, oxi N bai N pui nha maridu kornu, oxi N bai N pui nha mudjer kornu. Ningen ka ta ben konta. Algen ta ben konta kel kusa, kel kusa ki ki nu ta djunta nu ta fase, aki aki no nu ka sta amigu mas, nu ta ben. Pa nu ben, pa nu ben, pa nu ben rabaxa kunpanheru. Mosinhu, ami N ka ten nun kasta di amigu ki nu ta sta djuntu, nu ta fase nos podri fóra, ki mi ta da un kasa, N ta ben, N ta ben konta. Nu ta sai, nu ta baza obu ô nu ta baza kapiton pa tudu konkuladera, nu ta ben, nu ta ben li nsin, nu ta ben go, nu ta ben konta tudu kuse ki nu ki bo bu fase. Ami N ka ta fla-u ke kusa ki N fase. Mosinhu, kusa más pior ki ten na mundu é algen ki ka ten segredu. Pamodi munti algen, munti algen. Pamodi si ta fladu, ta fladu munti ma ta fladu buru ku besta ma é kel ki nu ta ki nu ta pusera, nu ta atrapaia ku el, ma é ka si nau. Ten munti buru ku besta riba mundu ki é ser umanu. Bo ta intende? Pamodi sima sta li, ami N ten nhas amigus, dja nu sai mi ku el, dja nu kume, dja nu bebe, dja nu baza mudjer kornu, ô dja nu bai dja nu fuma padjinha, ô dja nu bai dja nu furta na un kau li nsin. Ku é kuse ki ta pasa ku kolega. Ô dja nu dja nu djunta na un kolega na un kolega dja nu da na ku, pamodi kabuverdianu ka ta briga é so, senpri djuntadu. Pa N fla nha un kusa, ma nunka ki mi ku bo Ka da más pa nu sta más, ka da pa nu sta djuntu, pamodi sénpri ta ten un ki é más bazofu ki kel otu. Ka da pa nu sta más, abo dja bu ta ben redi sosial, bu ta ben, bu ta ben bandona-m pamodi mosinhu, ô algen ten ki ta ten segredu. Bu ta intende? Pamodi nos tudu, ami N oia un monti, un monti kuza. Gosi sima sta li, bu ta oia ómi ku ómi ku mudjer ta mora djuntu, ta mora pertu ku vizinhu. Vizinha, nu ta sta djuntu. Nu nton bu tene membra, bu ka sta ku el mas pamodi bu ka ta da kuzê ka debe ben dadu, ô ka ta sabe di mudjer. N toma-u ei, N toma-u ei, nu sta djuntu, ma nu ka ta diskuti mi ku bo. Nu ka ta diskuti mi ku bo. Bu ta dexa-m ta ba pa mora na Fransa, bu ten fase vídiu ma mi éra si ku si, ma mi éra si ku si. Mosinhu, nau mosinhu. Bu ta oja na redi sosial. Na Instagram, na Facebook é so nos kabuverdianu, ma mas é so nos badiu ki sta na kes na kes poka burgonha li. E nos ku ta atxanu na ves pa nu sabi di nos fidju, ou pa nu txoma nos mai, ou pa nu txoma nos fidju, ou pa nu sabi di nos, pa nu, nau, anu nu sa ta prikupa mas ku kel otu, mas pa nu sabi di kel ki ki bo djo fasi na pasadu, ki nos tudu nu fasi, pamo mi djan oia djan oia omi, algen ta sta dintu kasa ku bu fami ku bu maridu, ta sin? Ma nunka ki u maridu sta riba bo ta da ku kadiera ta djo ku ze kadia mo diabu ka ta txoma ningen pa fla ma kusa sta sabi kila bu ka ta konta ningen ma kusa sta sabi ha ki nhos tene vida ki sta na kaminhu bu ka ta konta ningen ma ha ki da pa tortu pamodi mosinhu na vida ten altu ten si baxu oji bu podi sta ta ri manhan bu podi sta ta u podi sta ta txora oji bu podi sta bibu manhan bu podi sta mortu ma nu ka ta pensa nu ka ta pensa nen na nos anu nu ta pensa so na kel ki so na kusa bon pa nos pamodi bu ta oja algen ta xinti ku algen, ta linguara na vida di algen. Gosi nsin nu, nu ka sta mutu amigu mas. Ta ben ta, ta xinti ta papia na nha vida, é sima mi N ta pasa na mosi. Si N fla nho ma ten algen ki algen ta linguara na vida, é sima mi ka ten. Es ta linguara, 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 ma senpri es ta kontra ku bo, nha manu, ta kontra ku bo, ta tra fotu ku bo. Nho dexa di ser eguista, nho dexa di ser merda di algen. Bo ta intende? Nho dexa di ser lixu, dexa di ser porku. Imajina un kusa, mosinha, mi si N ka gosta di un algen, N ka ta trai fogu, N ka ta tra fotu, N ka ta txoma-l. N ka ta txoma-l propi. N ka ta fla un restu pa nhos. Nhos ki ta fika ta txoma. Es ta manxe, es ta linguara. I oli, es ta sta xintadu ma di kuatu ku sinku, es ta papia, es ta papia. Mosinhu, papia na vida di algen ka ta tra ningen padás. Ka ta, ami N ta kaga na nhos, ami N ta manda nhos pa mar di kaiata. Ta manxe, ta papia, ta papia, ta linguar, ta linguar, ta linguar, ta kontra ku bo na diskoteka. Pero enkuantu es ta papia na vida di kada un, pero enkuantu Deus ta abriu bu kaminhu pa bu sta mas bazofu ki es, senpri es ta odjau na ben stadu. Bu ta sta na bu kantu ketu, es ta bai, nha manu, nu tra fotu, nho dexa di ser lixu di algen. Ma é kel-li, kel-li livru dja daba ténpu antigu na vida. Ténpu antigu na vida pamodi nos kabuverdianu, anos é rasa ki ta krê tra pon di bóka di kel otu pa nu, pa nu poi na txon, pa nu fulha. Anos perenkuantu nu ta krê oia nos patrísiu ta sufri, ta txora, ta sufri ku lágrimas na oia, la ki nu gosta. Si krê nos irmon, la ki nu gosta própi. Anos é un rasa ki nu ka ta djuda kunpanheru. Nos é un rasa ki ta distrui. Nos nómi éra pa ka puru Kabuverdi, pa puru distruison. Pa puru nomi distruison Anos é un rasa ki nos Ano bu ta Ami N sta dintu ku amigu sakeru li nsin Xintadu ku amigu nu ta kume nu ta bebe Nu sta xintadu sakeru tudu konta nos partir Mo da kosta bai dja é sufisienti dja pa el linguara dja Mo kela kela ten ora txega kasa mi N ka perguntau N ka ten nada a ver ku Nu ka ten nada a ver ku si vida la si kasa ku si mudjer ku si familia o bo ka ten nu ka ten nada a ver Algin ka ta papia ka ta papia na kusa ki ka ten nada a ver ku el. Abo sta li na si kasa ku si mudjer ku si mininu, abo sta la bu kasa ku bu mudjer ku bu mininu, o sta la bu kasa bo so, kuse ki bo bu ten a ver, o e ba kasa to mininu o mudjer ta manda nel, kuse ki bo bu ten a ver ku isu? Ami nsa ta fla di gosi pa frenti, nta sta dintu ku kalker amigu, nton nu ta mata kunpanheru, nta sta dintu ku amigu, ta dja fla na txada. Ta fla so fla, N ta txoma, N ta fla, N ta grava konversa, N ta manda. Pa nhos para, pa nu, pa nu para di, di maltrata kunpanheru. Mosinhu, imajina un kusa, abo bu sta la bu kasa, mi sta li nha kasa. Mi nada N ka ta ta da-u, nada bu ka ta da-m. Úniku kusa pa nu konta, pa nu fla ke mantinha di Diós, pa nu fla mantinha, pa nu, pa nu, pa nu pergunta pa família, é kel-la ki nu ten ki ta fase. No, nu ten ki ta, nu ten ki ta panha di txon pa nu pô kel otu. Mi ku sta dentu ku mos, eu e mudjer di mos la ki ba bu kaminhu na skola, sa ta papia ku un rapaz, e ta papia ku un branku. Nos ta tinu ki nos kabuverdianu, nos é pior rasa ki ten na mundu, mos. Ma anos é bunitu, nos é sabi tanbe, ma nos nu ka bali nada tanbe. Ten kel ki bali, ma ten kel ki ka bali nun tiston. Ma ntende? E fla, e fla, ka N flaba ma si mudjer é puta? Abo di bo go, di bo go, di bo é kuse, di bo é kuse, di bo é sta na igreja. Pur isu ki N ta fla, mosinhu, ten un kusa ki no nu ka sabe, nu ka sabe, ka no papia kusa toa. Bu ta algen ku gana sabe un kusa di bo pa e papia. É sima mos fla, sima e, e, mina fla, e fla, mo, nha maridu ten gana pa e sabe un kusa di bo, o, o, o pa manda un vídiu di, di obu, o pa manda un vídiu di kila. N fla, úniku kusa ki N sabe ma e ka ta oja, ka ta oja, nun omi ta rabenta-m furu. N fla, Kel-li ka ta odja. Má inda vidu di obu, un dia, un ténpu, el pode bai pamodi bu sta na rabenta se kadiabu, bu no ki ta be, bu dia ta abri kapi, bu abri fanadu na ténpu li nsin, mudjer fase vidu mandau, má kel-li ka nada. Má pa mi, pa N mandau, kel-li N ka ta mandau tanbe. Bu ta ntende? Nos kabuverdianu, nos é, nos é un rasa. Bu ntende? Si nos ta ti undi ki nos nu ta rabenta ze kadiabu, sabi? Nos ta ti undi ki nos é trabadjador. Nos é un rasa bazofu bunitu, má nos é un rasa más pior ki kobra, ta mata nbrasadu. Anos, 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 anos sima ta fla un pexi ta straga tudu pexi. Ten kabuverdianu ki bali. Ma ten kofrani ki ka bali nun tiston mosi. Ta sa ruma, nu ta rumadu li nsin, tudu trankilu, ta kume nu ta bebe. Sabi da sertu. Ma ka sinhora go, ke zeka diabu li nsin, xintadu sima sta. Bo ta intende? Mi kila ki N ka ta intende, ta sa djuntu tudu dretu mosi. Ami N odja algen, primus, subrinhus, algen, familia ki nasi djuntu, na ka ten nada mosi, nasi djuntu, ki troka te trus. Bu ta ta papia mal di ki, ta papia. Ta papia mal. Ai, karu ke tene mudjer ki dal mas i kela mudjer ta kori ku el. Ma un mudjer ta pui kornu nisu mosinhu. Mosinhu, kel kusa ki bu ta kondena algen e kel kusa ki bu ata pasal. No nu fasi atenson. Ami nha sta dintu ku makaku bedju, e ka na Luxemburgo, ku makaku bedju, ki nu sta djuntu, makaku bedju sa ta papia di mudjer di mos. Ami N staba detadu ku si mudjer. Nhos oi kusa ki N ta fla nhos. Mi N ta fla nhos ke kusa ki mi sta pasal. Pa nhos odja ma kel kusa ki bu ta kondena algen, kel bixeru li ta ben atras. Kel kusa ki bu ta kondena, ki bu ta papia, mos ta kondena kel otu mos, pamodi kel otu mos axa ki é manku. Poku poku nhos algen ta ba ta persebe ma ta persebe kusa ki nha ta papia. Kel mos axa ki é, N ka sa si é manku, axa ki é manku di pe, axa ki el ten un pe más kunpridu ki kel otu. Un gaju el ten si mudjer, el ten isu, el ten akilu. Kel otu gaju, kes gaju bazofu ki ta larga mudjer dintu kasa ka ta sabe del. Ke nos monti di nhos nha fla nhos kantu bes nhos ka ta intende N fla timenti nhos ka rabenta-m rostu N ta fla simé Nhos monti di nhos nhos sabe ma nhos é ka ningen ma nhos ta buska kunpanheru N fla ma nu sta xintadu mi N ba atxa nen ka ben pa Linda N ka ben pa Lixonburgu mi N ba atxa mi monti di nhos nhos ka tene. Ami N ka tene tanbe. Ma mi N pode ka tene tanbe. Ma nhos tanbe nhos ka tene. Un monti, ka tudu. Nhos oi ti undi, ti undi ki Dios sabe fase kusa ben fasedu. Imajina un kusa, nos nu konxe primeru bes ki nu konxe, nin ka ta fasea diretu inda, N ta fasea video, N ta puba, N konxeba el na kantu ki N ta vivia na kel pais. Ma si mudjer era nha namorada la di Kau Verdi, kes omi ta ten mudjer dentu kasa, dentu kasa. Ta ten mudjer na Purtugal, ta tene mudjer na Kau Verdi, ta ten mudjer na kel-li, ta trata mudjer mo ratxa kaieras. É pur isu ki ten mosinhu ki ta fla, Nho, ma ten muntis tipu di kornu. Ten kornu abensuadu, ten kornu vitamina A, ten kornu vitamina B, ten kornu di runhesa, ten kornu di putaria, ten kornu di bakandesa, ten kornu di levendadi, ten muntis tipu. Nu ben, nu kontra, nu kontra na un sitiu, N ta fla nho di manera ki tudu algen ta intende, N ka ta guarda bo di ku faka. Kontra na un sitiu, era na un un gaju, mos tinha e si si horta, ten si horta, nu ba pa nos horta, nu kumbidadu horta, nu sta pa la, nu anda pa horta, ta li, di kila, kila la, so tudu ta xinta ku ta bibi nos grogu, ta ave maria, kusa sai propi, ta rebenta karni, nu kumeba fixon propi ku kobi. Mi dja N ben, era dia dimingu. Dia dimingu, sugunda-fera sedu N ta binha. N bai sesta-fera, minha rabenta tudu ku guladera ben rabentadu, ki N sta fartu, kaloron bafadu. N sta leba ke mos ten un pe ma grandi ki kel otu. Dja gosi N ta lenbra ben klaru propi. Mosinhu, baka ya ben nha tras, nha zoia li. Algen ki é abensuadu te limada ta kori bu tras. Algen ki é sima xuxu, nen bu ta kume buru, buru ta pegau, ta mordeu, ta dau xutu, ta matau. Nhu ka obi ta fladu? Kel-li é un stória ki N ten na Facebook. Nhos odja. Mos, N ka sabe si é un algen si ki txoma-l, ki bai, ki kusa, el ta bai. Sima da kósta, kes kel ke kel ki sa ta bazadu konu pa tudu kobon ku ladera e kel ki ta linguara mosi. Sima mo da kósta ki bai, el é mangu di merda. Fladu ma mudjer, fladu! Ma si e fla mi, N ka ta kume si mudjer, N ta da e si, N ta da e si razan. N na da e tuma. E fla ma fladu, ma fladu ka ta skrebe. Ami N pode fla ma N tene avion na séu. Mi N pode fla ma baka, baka ki sta li so di meu. E so dos ki é di meu. Mi N pode fla ma N ten seka di agu más kunpridu ki 50 metru. Ma e fladu, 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 bu odja, bu ka odja. N fla dintu mi, mosinhu, N ben, N ben bira N ta rapada, N ben bira N ta rapara ma di dia ka ta sindedu vela. Bo ta intende? E sima ten kel malandru ta deta dintu kasa, ka ta trabadju, ta dixi stori, tudu ta sindi lus. Pamodi lus e kai ki ta paga. E pode subi stori, pode sindi lus, subi stori. Nho ta, nho ta persebi ku N ta fla? Por isu ki N fla asin, ta, sen nha sabe, bo, ami si N ka deta ku bu mudjer, N ka ten nada ku bu mudjer, N ka odja, N ka sabe, nin si N fladu N ka ta fla. N ta prifiri ten txeu kusa ku ka sabe, pamodi atraves di mudjer ku omi, algen ta mata kel otu. Nho sabe kel-la é modi? El fla, Mangu di merda. Fladu, fladu, el ta bazadu ku no kabalu. Ki mi onti N staba riba di Sizekian N ta rabenta. Tanbe pur isu ki é pudu la pa rua. Pudu la pa rua! Pamodi nhos sta un data di linguaradu, ami N ta pidi nhos Deus na séu, ma é mi ki fla. Kes omi linguaradu ki ata labanta algen alebi, ki sta ta konta mintira, pa es koridu ku el di kasa muku. Muku fika. Bu la parou. Pamodi si bu ten tenpu ku ta trabadja, ku ten tenpu di sabe di bu fidju, ku ten tenpu di sabe di bu kabesa ku bu mudjer, bu ka ten tenpu di pamia nha vida. Pamodi bu vida bu ta okupal tudu ku kel kusa kusa puzitivu. Bo ta intende? Ta ta fika ta sen algen fasi nada, sen bu konxe algen, algen ta papia di bo. Imajina si bu konxe bo si. Imajina si bu konxe. Por isu ki N ta fla un kusa, pamodi ki nos ki nos nu ka ta nu ka ta pega kunpanheru, nu ta djuda kunpanheru. Pamodi ta dan grasa. Bu ka ta konsigi ba nun kopu oia un bon kafe kauverdianu diretu. Ten li nsin pertu na el li nsin ma munti kauverdianu ka ta entra la. Pamodi? Pamodi es é merda! Un munti ka ta entra. É tristi nos nu ta sta na nos tera li nsin, nos tera li nsin, di nos nu nu sta li nos tudu ki nu ben la di nos tera, nu sta li. Nu ka ta fila ku kunpanheru pamodi nos é merda ku kunpanheru. Nos nu ka ta konsigi fase un festa pamodi diabu ta kapri. Pur isu ta fla ma Kau Verdi é infernu, pamodi diabu ben di infernu. Pamodi é difísil bu oja kauverdianu ta fase un festa pa diabu pa nu ka briga. Ma é ka branku ki ta briga la nau, é nos ku nos ki ta briga. Nos prubléma ki nu ta tene, nu ka ta ten mudjer ntu kasa ka ta da nu pitada, ta ten omi ntu kasa ka ta da zobu, es ta bai la ki es ta briga, la ki es ta ba briga. La ki es ta es ta ba briga. No festa di kauverdianu na Europa é enkontru di gera. Sempri bu ta oia, ten un monti sala ki ten li nsin pa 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 bu ka ta bu ka ta dadu. Pa ki? É fakada sta bai ta ben. Avia bu ta diskoteka ta perguntadu bo ki ki rasa. Nu ka ta danu burgonha na no rostu. So linguara ki nu ta linguara ka txiganu. So fofoka ki nu ta fofoka ka txiganu. Pamodi ki no nu ka ta kinda burgonha na no rostu? Mosinha, kusa mas sabi ki ten na mundu, ben bu trabadja tudu santu dia, fin di simana bu sai, bu ta kontra ku bus amigus, ka ten nada, ka ten nada kontra, mosinha. Bu sai kontra ku nha amigu, nho kume, nho bebe, kabesa kansau, ba bu kasa. Ba bu kasa, mosinha. Tudu rasa ta ta briga sin, ma no rasa no dja no perdi burgonha na no rostu, dja no perdi burgonha. N ta lembra un bes na festa la Fransa, ki N ta lembra un bes, dja dura, Zé Spanhol kantaba ku Cesta Branca, es ta mata kunpanheru ku faka sima ki, mosinhu. Algen ku ta kontra ku el tudu santu dia. Bu ta oia amigus ku amigus ta ta juntadu, sima sta li ta ta juntadu, ta festa tudu juntu. Ta txiga festa ta bai ta mata kunpanheru na festa. Pamo ka mata, pamo ka kontra ku el na na ora ki ta ba trabadju nho mata kunpanheru. Bu ta oia festa, restauranti ta ten li di purtuges, nu ta bai nu ta xinta nu ta kume nu ta bebe. Nu ta bai na na di di franses nu ta xinta nu ta kume nu ta bebe. Nu ta bai di italianu nu ta xinta nu kume nu ta bebe. Nu ta bai di kauverdi nu ta txiga nu ta bai nu ta mata kunpanheru. Puta ki pari, nos anos é ki rasa ki nos é, karamba. Nos é ki rasa di ser humano ki nos é. Nu ta bai, nu ka kere restauranti. Nu ta mercearia di indiano, ta, nu ta kume, nu ta bebe, nu ta paga, nu ka ta pu, nu ka ta pu baxa. Nu ta bai restauranti di português, nu ta bai, nu ka, nu ka ta pu baxa. Nu ta bai li, ma nu ta bai na undi ki ten no rasa. Nu ta bai, nu ta bebe, nu ka ta bai paga. Nu ta bebe, nu ta kebra kadera. Nu ta bebe, nu ta rebenta porta. Pamodi? Pamodi? Ki nos é kel é kel é kel merda di algen la pamodi? Anos kauverdianu nu ka ta konsigi sta dintu ku nos ku nos povu. Indianus ka ta trabadja na obra, xinês ka ta trabadja na obra. Pamodi ki nos senpri nos ka nos é anos kauverdianu midjor ki ten é so serventi. Pa nu ta pa nu u ta ta ba trabadju purtuges ta trata mo ratxa el kadera. Ka ta papia nau. Ta txiga fin di simana ta konta na kafé, é la ki ta linguada na vida kel otu, é la ki ta papia na vida kel otu, é la ki ta da kel otu ku faka, é la ki ta da kel otu ku garafa. Kuse ki bo ta ganha ku isu? No, mo, no, se, por isu N ta fla nhos un kusa, mosi. Por isu ki un dia, un dia, N aprizenta un, un amiga di meu, un, un, un amigu, el fla-m si é Cabo Verde, si é kabuverdianu. N fla sin, é badiu? El fla-m, fla sin. El fla, no, mi ka kre. Pamodi anos, kada vez más, no ta fitxa nos porta na Europa. Nu ta fitxa nos porta, mosinhu. Anos, nu ka, li, li, ka ten nenhun, na Luxemburgo ka ten nenhun diskoteka kabuverdianu. Ma ten kabuverdianu ki ten dinheru. Pamodi ka ta na diskoteka kabuverdianu? Pamodi é, é pontu di matason ki, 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 ki di nos diskoteka kabuverdianu é la ki nu ta bai pa na mata kunpanheru. Fransa ten diskoteka di fransês, di kabuverdianu. Ma senpri es ta da kumedu ku faka. Purtugal, mesmu atenson. Ka ta da nhos burgonha. Ka ta da nhos burgonha. Burgonha, nu ta, algen sima sta li, ta ben ku, ta ben ku artista pa li, pa ben ganha dinheru, na un sala, pa ganha dinheru, aves bu ten bu ta perde. Es, na ora ki ta sai na vez di ba kasa, é ora ki es ta briga. É ora ki es ta, ki, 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 ki diabu ta kanba na nhos. Ki diabu ta kanba na nhos? Pamodi diabu ka ta kanba na bo na bu kasa, ki bu ka ta dadu pitada dentu kasa. Pamodi diabu ka ta kanba na bo na bu kasa, ki omi ka ta da obu. Pamodi ka ta fasi kila? Pa diabu kanba na bo, pa bu kebra tudu kusa dentu kasa, ki é bo ki kunpra. Pamodi diabu ka ta kanba na bo. A kua festa di algen, kua festa di algen, mesmu botizadu kasamentu, munta vez algen ka ta kunbida kel otu, pamodi es sta ma bo é ka ningen, ma bo ku bai, ma bo ta bai pa bo kaba ku algen, bo ka sa kenha ku ta da pankada, pamodi bu ka ta panha bu karu ki bo ki ta paga, bo mata kabesa, pamodi bu ka ta fasi kila, bo santa na pontu, bo santa na infernu, bo mata kabesa. Ma bu ta kre bu ta kre bai pa bu straga bu ta oia burgonha anos kauverdianu bu ta bai N bai ku amigus no a tudu bazofu pa dja entra Mo ami dia ki N ka ta entra un kafe dentu di na na ke pais ki N ta sta N ta nha tera Kauverdi N ka ta flau kafe pa N bai un kau pa N bai pa N fika ku oiu tras un frenti N ka ta bai N ka ta bai N ka ta bai. Dja N ba festa di N sta dintu ku nos rapaz Nos tudu djuntadu so amigu djuntadu si Na mesmu rubera Ta kanba dja dja txeu na kafe Li nsin na kafe Kafe di kauverdianu Bu ka pode pa nun mudjer gosta di bo Pa mudjer gosta di bo Dizinfeta Trabadja ka bu uza so bebida nau Trabadja bu kunpra bu ropa bu da bu azou fin di simana bu sai Mudjer ta gosta di bo Si kre bu é fedju Mudjer ta gosta di bo Mudjer gosta di omi xarmozu Mas nau, nho ta sai di trabadju, nho ka ta ba pa kasa, nho ka ta laba boka, nho ka ta dizinfeta, porku di merda. Aki nho sai omi ta bai, mudjer ta kre, nho ta fika ta manda boka txeu, nho ta fika nho ta papia na vida di kela, el é bandidu, eu sou bandidu ki nho kre. Mosinhu, bandidu ma basta ta da kuzé ka diabu, é ka bandidu. Basta é ka futó, é ka dibeu, é ka bandidu. Bandidu é bo ke ta djobe, ku ta sta dintu ku bandidu. Sabe ma un omi é bandidu, ka bu sta dintu ku el. Ta bai ta txiga, ta kebra kadera, ta fasi paranoia. Mosinhu, bu ka pode sta na kasa di bu, di, di bu Patrício. Bu ka pode ba bu kasa di algen. Mosinhu, ami dia ki N ta ba kafé, ki N ta fase ke paranoia la, N ta txega kasa, N ta kebra tudu kusa dentu kasa. La undi ku la, kila, bu ta kebra ke kusa. Panha bu kaxa ki bu kunpra, bu ratxa. Panha tilifoni bu kebra. Djo sta ma la nsima, ningen ka ta txoma pulisia. Ma é di bo ki bu kebra. Li ta ten festa. Ta ten, ten, ten situ na festa ki ka, ki la ka ta briga. Pamodi sta ma la ma ten ke suguransa ki ta pega o ta da kel un grampu. Ta tra o koka ma nos nu ta fasi nos festa na rua. Nu ta ben ku nos artista li pa nu ben ku nos artista pa nu pa nu ganha nos dinheru, pa nu wala pa nu pa nu da oportunidadi rapasi di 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 kantor nos bu ka ta bu ka ta podi da pamodi bu ka ta podi da. Pamodi diabus ki sta soi tu ka ta dexa. Es ta tranka bibida na kadera. Es ta bai go, es ta bai go, es ta bai go, es ta ba kaba ku festa di algen. Ta ba kaba ku festa di algen. So ta fladu, kauverdianu dja da, dja da kunpanheru ku faka. Nhos ta atxa sabi, nhos sabi ki dor ki mamai ta xinti bu da si fidju ku faka li Europa. Bu sa ki dor ki bu mai ta xinti N dau ku faka. Nhos sabi kila ki dor. Mi N ta fla so papia ku linguara dja sta no bon. Dja sta no bon, mosinhu. Kel la é un duensa ki nu ben nu atxa nu ta bai nu ta dexa. Má, mosinhu, nu para ku violensia. Nu para ku matrata kunpanheru. Nu para ku kes bakandés ki nu sta na el. Mosinhu, ami bu to, bu to, bu, foda-se, N ta lenbraba, N ta lenbraba la Paris. Genti ka kantaba pamodi diabu kapri di infernu. Xuxu kapri. Algen ta fase, u ta dizanima ku ta fase festa mas. U ta fase festa pa ke? Pa ke ku ta fase festa? Pa ke ku ta fase festa? Bu ta fase festa, bu patrísiu, bu ta fase, bu ten bu ten un kantor di bu tera, bu ka pode sta avontadi. Nen bu ta kre tra fotu, munta gen ta bai pa tra fotu ku se ídolu, ka ta konsigi tra fotu pamodi diabu dja kapri, dja baza ku ku faka, mo burgu ke porku ki sa ta mata. Festa dja txeu na zona ke porku ki sa ta mata. Nho kria burgonha na rostu, mosi. Nho ruspeta más nhos kabésa. Ka nho ruspeta ningen na rua, nau. Nho ruspeta nhos kabésa, nho ruspeta nho ratxa kadera. Nhos toma burgonha na rostu. Pora, munti algen ta sufri através disu. Munti, bu ta imajina un kusa. Djo gosta di nsin. É poku kabuverdianu pa fase festa na Luxemburgu, es sta poku. É poku, é poku pa fase festa. Es sta so gentis Lenox, Koki Pit, so gentis ki ta djunta ku branku pa fase, pa nu ka ta pode djunta nos ku nos pa nu fase nos festa di kel jetu, pa nu fase nos festa. Fase di kel festa, di kel jetu. Ami era N ten gana fase, N ten gana fase festa, ma N ka ta fase festa, ma diabu ta kapi ta bai ta briga la na nha festa, N ka ta kani N ka ta nhos. Ami N ka sabi si diabu ki ta kamba na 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 rapasi asi. Nha ngoi, obi otu rapaz ta briga, ta sta na bai na bai bai briga, amigu ku amigu ta diabu ta kamba nes. Xuxu ya kamba nes, ya gera pa tudu kantu. Pamodi mosinhu? Mosinhu, kusa más duedu ki ten na mundu, nhos sabe kuzê? É pa bu família la Kau Verdi, bu mai, bu pai resebe notísia ma bu bu kolégas nos kauverdianu ya rekupera un pankada. Nhos djobe kel dor ki nha mai ta xinti e bu mai pode xinti, mosinhu. Mosinhu, nos é ka nos é ka baka ku bixeru, ku galinha, ku patu, ku peru, ku porku ki ta matadu nau, mosinhu. Bu ta é omi ta ku ta mesmu ta ta papia propi, mi si omi mi ta da ku faka. Mosinhu ta da ku faka é porku, ma nen ka tudu porku pode pode ma ten koda. Ten koda ka sima bu ta pensa. É ka é ka sima bu ta pensa mosinhu. Bu ta bu bu ta bu ta bu ta é klaru ma nos é nos é un rasa mesmu trabadjador. Nos é un rasa trabadjador, nos é un rasa nos é un rasa bunitu. Nos é un rasa ki nu ten tudu pa da sertu si nu kre. Ma nos é un úniku kusa ki nu ki nu ten é ka nu ka ta rispita kunpanheru. Nu ka gosta di kunpanheru. Nau, aliás, nu ka gosta di nos kabésa. Nu ka gosta di nos kabésa. Má tanbê livru dja daba. Ómi ta ta ben di trabadju, ka ta ben toma kónta di si mudjer ki ku parabenta kapiton dentu kasa pa tudu konku lader, es ta ba kafé, es ta bebe grog, ta briga na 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 kafé. Ka ten ka ten kasa ti meia noiti. Si nos kauverdianu, nos própi nu ka tra nos fidju kumida, imajina mata kunpanheru kel-la é faxi. Si nos kauverdianu, nos propi kauverdianu, nos nu ta prifiri oia nos irmons ki é fidju di nha mai ku nha pai ta sufri, si irmon ku irmon ka sta ta fila, imajina stranhu, é so pa e mata ku ku faka. Ma mi N ta pidi Deus un dia, un, un, un dia ta muda, kauverdianu nu ten ki ta muda. Bu ta oia, é difísil pa oia, pa oia dintu Purtugal kontise un matansa o, o so bu ta fladu Kabu Verdi dja, dja matadu algen. Dja verdadi algen dja matadu algen dja keli kela asidenti é ka nada pa asidenti é un kusa ki ta kontisi ma mata algen é ka asidenti nau ma mata algen é avê bu ta ten algen propi ki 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 sima ki diabu ta ama nes senpri la ki ta la ki ta oia ma tanbe di di tenpu tanbe ki tropa ku tropa ba soti ku medu po na furu ki olis tanbe ba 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 papia di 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 okra di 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 rusia ku okrania ki ka ten nada a ver ku el e si si nos prisidenti tanbe sta buru na txada imajina nos ano nu ten ki sta besta na txada pa tudu konku la dia. Mi, ami, verdadi pa fla. Mi go, mi, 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 mi go. Anos é un rasa trabalhador. Nos é un rasa trabalhador propi. Nos ka, sa, sa pior kusa di kabuverdianu é kuzê? Pior kusa di kabuverdianu sabe kuzê? Ki N ta fla pa nos omi, pior kusa ki nu ten é ki fasidu un festa li, ku fasi un festa na sala, ki festa ta kaba 3 ora. Nhos pensa me, me, me sta ba kasa, be ba sabe di se mudjer ku se mininu. U pensa ma es ta ba kasa pa fase ses kailu di obu, pa es kume, pa es rebenta kapiton dentu kasa? U atxa ma es ta bai? U atxa ma ki ten kes festa ki ten na sala li Lixonburku? Ken ki sta li pa pon den? Ki ten ki festa sta li ki es tene ses karu? Nhos sabe kuse ki es ta fase? A ki festa dja kaba 3 ora, sa kuse ki es ta fase? Es ta abri porta karu ki ta pamodi si festa ta fitxa 3 ora pamodi otoridadi ki da pa festa fitxa 3 ora pa tudu ken ba si kasa ba kasa fasi kali robu bu rabenta u kapiton na kasa di ke jetu si u tene omi bu rabenta omi furu di ke jetu bu fla ke ku ta kre su mura bo so ba kasa bu kumpra u bebida li ten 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 koki abertu ti maxi bu ka ta fitxa bu ta kumi bu ta bu ta bai kumpra bebida wa pa kasa bu xinta bu bibi ti bu farta briu dona kaia bu kebra tudu kusa dintu kasa dipos bu torna kumpra otu. Nau, es ta abri porta karu, es ta ratxa badju ka, es ta pila kunpanheru soku na boka, es ta briga sima ki es ka, sima ki es ka ta pensa na manhan, sima es ka ten kusa fase. Ten un monti ki N ta fla ki ten mudjer ku mininu pa toma juiz na kabesa a ki ba festa ki festa dja kaba ki fladu festa dja kaba festa dja kaba tudu ken ba pa kasa nau es ta bai na bomba es ta abri muzika es fasi barulhu es ta so pulisia ta kori ku es so pulisia ta kori ku es N ten dos amigu pulisia propi ki ta flan ma senpri fin di simana ma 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 ten ki ta bai ta kori ku rapaz ta sta na bomba na pe di kada algen ta pui muzika rixu si N ba pui muzika na baxu di jinela bu ta kontenti inda es ki ten razan. Es si bo papia es ta djunta na bo es ta dau pankada. Ami N ta atxa kuse ki nu ta kanha ku isu rapas. Keli, keli é kastigu ki ten pa kauverdianu pa tudu konkuladera. Keli nu sta, keli, mosinhu, kusa mas duedu ki ten na mundu é kela. Argen la undi ku ta paga bu renda, la undi ki bu ta, la undi ki bu ta sta, la undi bu ta, bu ka ta sta vontadi fin di simana pa diskansa pamodi diabu sta sai ta ba diskoteka na vez di ba ses kasa. Mosinhu, ka ten nada mas sabi, ba diskoteka djuda un moku, zeka diabu dja labanta. Bu rostu pa kasa bu arabenta zeka Bu txia kasa bu fla mudjer N ka ta txia kasa Ka ten mudjer na mundu Mudjer nho ki sta li Nho riponde-m Nhos ki ten maridu dintu kasa Ki maridu nhos N ka ta fla nho ki ten maridu Ma nhos ta ma nhos un munti Ma maridu nhos tene dintu kasa Ma nhos tene i fin di simana Nhos ta ma maridu é ka di nhos Ka si A ki maridu txia fin di simana I txoma i fla si Oia N si kre ba ku amigu Oia i N sta dintu ku nha amigu Pake mudjer fin di simana Dja N ka sabe Livru dja daba Fin di simana, fin di simana, mudjer ka ta durmi no pa e ta pera si maridu pa txiga kasa. Mesmu ki sama si maridu zangadu pilinganu, ma e di bo, e di bo, ka si? Mudjer txoma fla si, oia, N ta txiga kasa ku un amigu li, fase un kali robu. Mudjer ta labanta fase kali robu, e ta pera ki rapaz txiga kume, bebe, ta ba kasa, ta ben rabentan di ki jetu? Pabia sama nos aki nu sta moku, kauverdianu, aki nu sta moku, nu ta da ku obu sima xuxu. Ami N ta fla di mi, ami aki N sta moku, N ta da ku obu, N ta pensa diabu kamba na mi. Nau, diabu ta kamba na mi, purki diabu e nos, infernu e Kau Verdi. Nha fla nhos, infernu é Kau Verdi pake di kusa ki nha ku ta kontisi li sin é so nos, so nos, so, so, é so ta fala kauverdianu, kauverdianu. Ma tanbe a ta ben di nos tera, nu ka panha na txon, nu atxa na rasa. Ma ki kusa li un dia ta kaba. Ta sta na vez di sai di, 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 di diskoteka, na vez di ba kasa, Porque, mocinha, mi ta fla, mi algin sai di diskoteka ki kusa pa ami n gosta di rostu pa kasa, mi n ka gosta ningen nen pa traze, mi n gosta di ben pa kasa, n txiga n ta fazi, n rafoga nha karni galinha o karni porku, n rafoga n trempa, mi n ka ten problema ku trempa, trempa, n pui na kusa n frita, n xinta ku nha vinhu, n da ban, subi kama deta, subi kama deta, utru muda deta, ma nau, ka ta ba kasa, nau ka ta ba kasa, ka ta ba kasa, ta fika, ta fika na porta di di sala, si sala é fetu pa fitxa 3 ora, é pamodi 3 ora tudu gen ba pa si kasa. Nau, es ta bai, es ta, gen, gen ta fitxa sala, aves ten munti, ten uma propi ki fla-m, ma kre, ma, ma, ma pulisia dja, dja txomadu, ke di ondi sala ta txoma, ta fla, nau, ma sta uma konfuzon na porta, ta ben pa txeu pulisia, ku txeu pulisia ta ben di riba, es ta sama txeu pulisia, es ta fika ku ódiu, ódiu di bo, ai fika ódiu di bo, bri so ama ku tranka, pe da, pe da pankada ka ta kusta, ma ten munti algen ki ka ta pensa na si familia, ten munti algen ki ka ta pensa na si mai, nen na si pai, nen na si kabesa, ta pensa na distrui so vida kunpanheru, nta ta da-l pankada, nta da kel-li, nta da kel-la. Mas é ka tristi mos. Anos kaba nos na Luxemburgo, nos é poku ó, ki si nu djunta nu uni kunpanheru mos, nu ta vive sabi mos. Si nos si nos tudu ki sta yo, pa mla yo na Luxemburgo si nos tudu nu uni, nu ta nu ta djunta nu ta ranxa kafé, mos ta ten dosi limon li sin. Se ka laskadu, se ka runhu kunpanheru, se ka ten maldadi na kurason ku kunpanheru, ta djunta dos irmon, bu ten kontratu fetiu sima sta li, kafé pa ranja li é mutu karu, ma kafé ta da dinheru sima pai pa un kauverdianu so mokeru, kauverdianu ka ta para na se kasa, kauverdianu para so na kafé. Nton, sima sta li, djunta bu ten dos irmon ô dos primu, Nhos sta di korason di kunpanheru, bati kunpanheru, nhos ruspeta kunpanheru, sen kadera largu. Fla konpa, djobe, nu ten trabadju kontratu, nu ten kontratu, nu ba na banku, nu txega nu pidi, pum, kada ken si 20 mil eru, 40 mil eru, nu abri un kafé rostorante. Pudi ke jeita kusa katxupa la, ta fatoremba, bo e si kusa ka ba kaminhu, ta pui 24 ta ratxa kotxipola nsin, ka ten ningen ki ta djunta. Pamodi N ta djunta mi ku bo gosi, nin sin bu ta kre mata-m pa bu fika ku el bo so. É la ku ta pensa, ah, ku mi ka sa korda. É la ku ta pensa i bu bu ta kre futa, bu si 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 tudu mes nu ta tra 20 i tudu mes no ta faze 10 mil eru, bo bu ta kre 7 mil eru pa N fika ku kel otu. É kel-la ki nos kabuverdianu nu ka ta konsigi ten nada, mosinhu. Li ten monti di algen ki sabe, mosinhu, li bu ta trabadja ku kontratu, ta bai na banku, banku ta txeta santau di dinheru, 20, 30 mil eru. Bu djunta bu abri bon kafé restaurante, menus ki un anu dja bu ka paga, mau ka fika. Pamodi ki nos nu ka ta djuda kunpanheru? Pamodi nu ten kadera largu, anu nu ten maldadi na kurason. Nu ten maldadi na kurason. Li bu ta ben kafé kauverdianu. Tudu artista ki ta ben, tudu artista ki ta ben, ki ta ben pa li, ta ba kre ba kafé kauverdianu. Ta, bu pode ben ku un kotxi po bu pui. Ka ten ningen ki bu ta kunfia nel pa bu fasi kila. Bu ten ningen pa bu ten, sima sta bu ten amigu. Por exemplu, oxan djunta ku nha amigu, nu ta txega, si kre bu ka tene kel dinheru na konta, tu ta ba na banku, bu ten bu kontratu. Faze un presu txiga bu abri kel un pilon di kafe, bu ratxa kotxi po, bu fase katxupa, bu mata kabra bu pui na xapa, pamodi kila purtuges ta fase ku fransa? Nu ka ta fase. Pamodi si nu fase, rapaz é la ki es sa ta ba buska géra, é la ki es é pon, la, la ta fika pontu di nkontru di, di da kunpanheru ku pankada. É la senpri pulisia, pulisia ta para la. Ten kafé na Luxemburgu ki é ka ta dixadu, sta podu la pa rua. Pa es toma juízu na kabésa. Imajina un kuza sima sta li bu ten amigu ki dja ben la di Purtugal, ten gana ba kafé kabuverdianu. Ah, N ka ta bai pa N ka ta entra la. Kuzê ku fase? Kuzê ku fase ku ka ta entra la? Ka tra-u burgonha? Abo kafé di bo? Abo kafé é fetu pa bo, é pa kume, pa bebe, pa kasa. Kafé ka fetu pa bo, pa bo, é la ki N pa na konta pa nu briga no. Si bu meste pa nu briga, nu ka ta konta tudu sedu. A ku ta trabadja, ku ta konta, nu ka ta konta na transporti, pa un ka ta briga. Tudu ku modi ntu kaiera kura seka si. Kura sima ratxa kadia. Ninhun ka ta briga. Ma ta dexa, ta dexa ki ba na, na festa di algen, ta bai, mesmu nen na kasamentu botizadu, bu ta un munti ka ta konbidadu. Ta ten festa ka ta konbidadu pamodi dja sabi ma bo é besta, ma bo é buru, ma bo ka bali. Bu ka bali nada, ma bo ka bali nada. E nos kau nu ka bali nada nau. Mesmu si e ta fla un pexi ta traga tudu pexi, ma ka nu seta mosi. Ma imajina bom ku ta bom, bom, imajina sima sta li. Un algen, un kau verdianu gosta sima sta li. Podi ti dinheru, podi luga djobi un, un spasu e luga tudu mes. E ta ben kantor pa li. N ta ben kol, N ta ben kol. Kuse N ten fasi, Fernando kuse N ten fasi li? Fernando se kolega sta li. Pen para li ki Europa li sin ben puna problema. Imajina un kusa, imajina sima sta li. Ami sima sta li. Bu mi gosta li sin bu podi fla si. Bu ta kre luga, bu ten un spasu pa luga tudu mes, tudu 15 23 bu ten un kantor pa li. Pa ke? Pa e ba mata kunpanheru la? Pa fika ku ala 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 un mos kinês ki tene ki ku ta festa nesse. Yo kazu ki tene trubunal ku ta pensa e mata algen. Pamodi? Anos besta ku buru ki ta ki kontra ta baza kunpanheru xutu mo buru na txa. Nu ka pode nu ka pode faze nada. Nos é si. Pur ta fla nos tudu mosi, nos tudu no ten ki ta pensa mas na nos. No pensa mas na nos kabesa, no pensa na nos felisidadi, no pensa pa no, pa no, pa no ten nos idadi, pa no ten, pa no ten kel idadi pa no konta storia pa nos netu, pa nos fidjus, pa no fla, oia, N ta sta na Luxemburgu, no isu, ano no ten storia so ma no konta, N ba kadia, N ba kel-li, N ba kel-la, N fasi kel-li, N fasi kel-la, N fasi kel-li, N fasi kel-la, abo so é ku pankada, é ku sinal, é ku kadia. Mosinhu, nos é ser umanu, nos, nos é igual o utru, nos é igual o utru, nos é igual a tudu mundu. Nos tudu nu sta li pa nu ben, pa nu, nu sta, nu sta na mundu pa ke? Mosinhu, é sima mi N ta sangra, si ki bu ta sangra. É sima N ta xinti dor, si ki bu ta xinti dor. É sima N ta kume, si ki bu ta kume. Ka nu fla, ka nu maltrata kunpanheru, mosinhu. Ami si N ta muda na nha kasa, bu ta muda na bu kasa. Pa ke ki nu ta maltrata kunpanheru? Pa ke ki nu ta pui kunpanheru txora? Pa ke ki nu ta labanta kunpanheru lebe? Nton. Mosinhu, ke ki N ta fla nhos? N ka fla nhos, gosi di nsin ate N buska si ka sta ningen li nsin pa N ben konkista, ma gosi N ka ta konkista, N ate konkista mudjer gosi di nsin, ka sta ken ki ta konkista, ken ki ken ki sta li pa ki kre pa N konkista? Mosinhu, ken ki sta li ki kre ranja ku mi? Ken ki kre ranja ku di ki jetu? Ma ten ki ser mudjer ku kadera, ku korpu grandi, ku kasa, ku karu, ku mota, ku bisikileta. Ke igual ke ta ten? Pa ten txon, limaria, horta, pa tene kasa ma kuartu na ma di kuartu. Anu no fiju nu ka ta kumpra karu pa nu da. Anu no fiju no karu nu ta da di masimu diamanti nu ta da. Ke nu ta da. Ninguém ka ta ranja ku mi, eu sempre brincadeira. Sala brincadeira bom, nunca nunca pode nem ku ke ki ten ki fari ku pa ranja otu. Brincadeira. Nada nka ti. Mi é pobri. Ami N sta mi ku nha karni. Mosinhu, konbersa sta sábia, nu papia. Mi N ta kre un studu pa nu uni ku kunpanheru. Si kre nu ka, si nu ka gosta di bo, fika na bu kaminhu, N ta fika na nha kaminhu. Si amizadi nu ka tene, kada ken na si kaminhu. Si nu ba festa di kunpanheru, ka nu bai pa nu ba straga festa. Si mi N ka faita ruspetu, ka bu faita ruspetu. Si bo bu ka oia un kusa, ka ba konta mintira. Si bo Kada ken vive na si kasa, kada ken sta na si trabadju, si vive si vida trankilu, sen labanta kunpanheru lebi, sen runhese kunpanheru, sen kel bakandesa ki ngatu e munti algen ta fase misin. Mosi nu sta nbarkadu mosi. Nu no familia ta luta e poku omi ki kati kati ku si dinheru pa nbarka, pa kati kati ku si obu pa nbarka. Dja nu ben mamai ku papai ta nbarkanu, ala un munti ta sufri la Kau Verdi, fiju li ta fase so merda, otu ta ben ka ta bai. Otu ta ben ta skese di família, otu algen ka ta txoma família. Bo ta ntende? Bo ta ntende? Ten kusa más tristi na mundu ten ki pensa dentu ku algen ki fla si, Porra, nha, nha manu ta txoma-m txeu dimás, ka. Bo si bu manu ka txoma-u, ke ki ta txoma? Ora vez foras, nha, nha irma ta txoma txeu dimás, nha mai ta txoma txeu dimás. Mai ta txoma si, si fidju, bu ka ta txoma bu irmon. So ki no, nu ta preokupa, no, nu ka gosta di txomadu pamodi kel kusa ki nu ta faseba la Kau Verdi, nu ka ta kre pa ningen fasenu. Verdadi é pa fla. Bon, prontu, gentis. Nhos fika di ki na pas di Deus, N ta fika ku el tanbe. Tudu na pas. Mosi, mi N ka ta faita ningen ruspetu, mi so N ta fla mosi pa nu, pa nu tenta uni. Sin, bai djobe xines ku indianus. Es tudu es ta es ta es ka ta ba obra, es ta rikisi dentu kes tera li. Anos nau, anos nu ta mata kunpanheru dentu kes tera li. Verdadi pa fla. Mozinhu sta bunitu o nau? Pum! Hã soma! Mozinhu nha fika tristi. Bon, dja N sai bon. Es sta bon. Ma ta ba, N ten rindevú la vila.